mul on ka kõik olemas. Ma võin kooli minna. Tere kõigile, mina olen Maria. Hei, siin on Miki ja me oleme Jutšikid. Ja täna me käisime kooli asju ostmas, sest et me kõik teame, et koolihooaeg on kohe hakkamas. Andke kommentaarides seada, millal teil hakkab. Mul just hakkab esimesel. Hakkab esimesel. Esimene reedel läheb siin õhtus. Ja nüüd me siis kohe näitame teile, mis me sealt poest siis endale kooliks vajaliku ostsime. Ja pärast seda me teeme väikse challenge'i, kus me hakkame enda õpikuid pakkima selliste nagu paberitega, siis kaunistame ära, me teeme võidu peale, et kas kes kiiremini või ilusamini. No igatahes tuleb väike võistlus, seega ma olen ülelevil ja hakkame pihta. Me organiseerisime kõik enda asjad ära ja nüüd hakkame siis teile näitama, mida põnevat me poest leidsime. Aga me iga asja peal vist väga pikalt ei stoppa, sest meil detaile on nagu päris palju väikeseid, aga alustame vihikutest, jah. Minu loogika on selles, et ma tahan alati osta kõik ühe süsteemiga vihikud, aga see pole tavaliselt võimalik ja ma tean osasid aineid juba, kus mul on suuri vaja. Siis me läksime poodi ja ma nägin, et on uute nutikaustikutega välja tulnud, mis on hallid ja siis neil on vastavalt ainel on nagu ainult sükene üks, mis on süke minimalistik disain, mis mulle nii väga meeldis. See on mega kena. Siis lisavihikuid ma ostsin vaat sellised, need on need flowers, need sama stiil, mis minu, aga ma võtsin ja selle ma ostsin, sest see oli väga nunnu ja ma ei tahtnud seda nagu mitte osta. Ja ta oli veel kahe vahel, ma ütlesin, et hüljes. See on päevik. Ma ostsin sellise väikese. See on kõik kuupäev. Ma ei täida tunniplaani, aga mul on väga vaja nagu nädalaplaani niimoodi näha silme ees ja see oli nii armsa disainiga, siis ma olen nagu whatever. Mina panin hullu, ma lugesin ära 15 suurt kaustikut. Ma reaalselt ei tea, kuidas ma koolis hakkan käima, need on nii rasked. Mul on siin ära jagatud, need kõik on reaalainete jaoks, sest et need on ruudulised ja ma võtsin nagu, et ühe aine jaoks võtsin sama värvi matat on siin kohe 4 tükki, sest seal läheb neid nii palju ja siis siin on mingid keemiad, füüsikad ja siis ja mul on kõik iga aine jaoks eri disainiga ja siis ma võtsin humanitaarainete jaoks need joonelised ja need on ka erinevate disainidega kui need. Ma reaalselt ei teadnud, et seal on nii palju erinevaid disaine, ma olin nii mäestunud ja mulle meeldib see, et need on sellised keskkonnasäästlikud, kuna need on taaskasutatud ja siis nagu siit on juba seest näha, et see paber on vaata selline nagu tuhmim ja pruun, et see ei ole see mingi ülierk valge, selles mõttes on nagu keskkonnale ka hea. Viimane oli selline hästi ilusa disainiga ruuduline vihik, see näeb veits fancy välja, mingi siuke kuldne ja hõbedane. Ma ei ole veel kindel, mis aine jaoks ma kasutan, ma mõtlesin ka mingi valikkursus, mis on nagu lühem, et ei ole väga paksu vaja, siis saab sellist kasutada. Järgmisena ma ostsin 2 pinalit, ma olen mingi 2 või 3 aastat sama pinaliga olnud ja siis ma mõtlesin, ma oleks uut vaja. Nüüd minu loogika, ma seletan teile hästi ruttu ära, siis see seletab üldse, kuidas ma kõik valisin. Ma tahan alati väikest pinalit ja ma tahan sinna võimalikult minimaalselt asju. Nagu ma võtan ühed pliiatsid, ühed pastakad ja nagu kõik, nagu ma ei taha, et oleks liiga palju. Ja seepärast ma võtan alati väikese pinali ja üritan kõik asjad väiksed võtta, et mul oleks võimalikult vähe, sest mul koguneb siia igast prahti. Pinalid on nii rasked, kui sul on ülipalju. Ja mul koguneb nii palju seda ja siis sa pead otsima. Nii et ma võtsin 2 tükki, ühed värvipliiatsite jaoks ja siis ühed nagu süükeste basicasside jaoks. Ma võtsin ka 2 pinalit, nagu te näete, meie stiil on üli erinev. See on nagu looki äge. See on siuke nagu boheemlane ja siuksed mahedad pasteelsed toonid mulle väga meeldisid. Ja siis ma võtsin ka 2 tükki, et üks kuu ma panen nagu põhiasjad, mida igapäevaselt on vaja, mingi harilik, kustukum, pastakad, aga teine on see, kuhu saab mingid värvipliatsid või highlighterid panna, mida nagu võib-olla kogu aeg ei ole vaja. Ja siis kaustikuid, ma panin jälle veidi hullu. Ma võtsin sellised türkiisvärv, ma võtan kõik, see on mul lemmikvärv, see on nii ilus helesinine ja see on töövihikute jaoks, et sa ei peaks neid paberid ümber panema, kui lihtsalt kaana ümber, ülilihtne, säästab aega, ülimugav vaata. Ja siis ma leidsin siukse mega cool, mulle meeldis see roosa värv. Selline kaustik, mis sa saad nagu mingi aine jaoks võtta, kus sul on täiega vaja neid töölehti. Osad õpetajad on, et võtke kõik töölehed vaata alles, siis siin on nagu iga töölehe jaoks eraldi see. Ma ei tea, mis aine jaoks ma kasutan, aga ma esimest korda nägin ja see oli nii äge. Järgmisena ma näitan, mis ma nagu pinalisse sisse ostsin. Kõigepealt ma ostsin pastakaid ja ma kasutasin eelmine aasta, kui te teate, seda stiili pastakaid. Ma olen paremaid pastakaid proovinud, aga ma võtsin igaks juhuks need 2 tükki. Ja siis ma võtsin ühe musta, mida ma eelmine aasta kasutasin oma sõbranna oma. See oli nii hea. Ma küll mustagi siia kogu aeg kirjutan, aga vahest harva mul läheb vaja musta. Ja siis 2 täiesti erinevat sinist ja ma tahan lihtsalt katsetada, kui mulle rohkem meeldib. Ja siis ma leian ühe pastaka ja siis ma hakkan seda endale juurde ostma. Isiklikult minu kõige lemmikumad harilikud on need on need nagu pehmed veits, kui sa katsud. Need ei lähe väga tihti katki ja mul meeldib nagu nende disain ka. Kuigi siin on ainus miinus, et siin pole kustukat taga, aga ma võtsin neid kohe 3 tükist, mul hakkab ülikergelt ära kaduma ja mul läheb tarvis. Siin on veel kaasas, mis asi ka? Siin on kustukas kaasas. Siin on kustukas ja harilik.
ja pliiatsitest ma see aasta otsustasin osta, muidu ma pole mitu aastat ostnud uusi pliiatsid, vaid eelmise aasta kasutanud. Pastakaid ma võtsin täiega suvalt, ma lihtsalt kõndisin mööda riiulit, võtsin igalt poolt siniseid pastakaid, mis tundusid siuksed nagu ma tahan, mulle meeldivad need, mis sa nagu klõpsutad. Need lähevad. See on räigelt ja see on see sama, mis mul must on, vaata. Ma ei tea, ma võtsin lihtsalt, kõik on eri firmad, kuna ma ei tea kunagi, milline on hea, siis ma lihtsalt proovin ja vaatan, mis mulle meeldib, saab hiljem uuesti osta neid. Ja siis võtsin need külipeenikesed harilikud ka, kuna need lähevad nii kiiresti alati läbi, minu arust mul murduvad süsid ära, ma võtsin 2 tükki. Highlighteritega on siuke lugu, et ma olen läbi aastate aru saanud, et ma ostan iga kord hullu komplekti ja siis ma kasutan 2 värvi ja need saavad kogu aeg otsa. Eelmine aasta mu sõbranna kasutas seda ja siis tal kestis see nii palju kauem ja siis ma võtsin nagu ma tean, et 2 värvi, mida ma alati kasutan, on roosa ja kollane. Pakepaberi! Ma käisin seal ja seal oli hästi palju selliseid erksavärvilisi ja eelmine aasta mul olid ühed pastellid, aga ma eelmine aasta pakkisin kõik ära, sain aru, et see on hoopis kingi pakkepaber ja siis nagu esimesed 2 kuud. Seal on vahet ju. On küll, sest esimesed 2 kuud ta on ülilibe ja ta läks nii kergesti katski, et kõik mu viikud on mul lihtsalt polnudki paberit toimas. Ühesõnaga, ma nägin, ma ei tea, kas seal oli iga kord tuleb mingi uus nagu mood, nagu seal olid tavaliste värvidega, mida mul olid juba 1 aasta ja ma tahtsin väga siuksed pasteelsid ja ma praegu leidsin 3 tükki. Need on nagu triibuline ja täpiline, need nagu matchivad veel kinda. Ja siis ma nägin sellist kaardiga, mida ma teadsin, et ma tahan geograafõpikule panna siis mingi kirjandusele või millegile veel. See tundub nagu äge, ma ei tea, mul meeldis see, kuidas need 3 kokku lähevad ja ma ei taha, ma pigem lähen ostan juurde 1 rulli samasuguseid, kui teen mingit mõttes, et mul meeldib, kui kõik on sama stiiliga. Mul nagu nii meeldib see lihtsalt. Mina ostsin siis, palju ma ostsin neid? 5. Väga erinevad. Ühe selle sama, mis Maria võttis, siis see on ka siuke mahe nagu pruunikas, kollane disain, siis 2 erksat ja siis ühe siukse türkiis, kus on mingid roosad ja sellised mingid koledused peal. See tundub siuke hästi lõbus, et sul tunnib midagi ägelt vaadata. Imekombel kõik. Imekombel. Ja nüüd läheb võistluseks. Proovime teha nagu iluduse peale, aga samas me tegelikult väga ei kaunistast, nagu mul on nii värviline paber juba. Vaatame, kes kui korralikult suudab teha. Kes kui hästi sellega üldse hakkama saab, sellepärast et ma kahtlen, et ma hakkama saan. Ja also ma olen väga halb. Mul on nii väiksed käärid, suurematega oleks poole parem. Nüüd aja peale liga. Oleks pidanud. Tähendab ei oleks. Ma olen põhimõtteliselt valmis. Oodake mul siit ei. Maria on poole peal. Aga nagu ma panen siia nimega, mul on mitu korda on see, et ma panen nagu valele poole ja siis veel valet pidi ka nime. Nagu ma lihtsalt ei vaata tavaliselt. Nii, see on töövik. Ma lähen su must. Ma ei taha nüüd kiilustada ka, ma nagu nüüd juba lõpetan edukalt siis nagu rahulikult. Vaata seda vahet. Ma olen nii halb selles. Viki, ma ei saa sellega hakkama. Pead, ma ei saa aidata siin. Aga ma ei saa hakkama sellega. Pead. Oota, vaata seda äärt sulle, kuidas ma siukest äärt peaksin üldse pakkima. See on natuke, nagu, anna. Okei, see jula on. Sa panid kuidagi väga ebasümmeetrik, sa vaatid teist poolt ka, et siia midagi jääks või? Maria, lihtsalt vaata, kuidas ta pakkis. Kuidas ma peaks selle nurga siit ütlema? Minu oma oli juba valmis kuidagi poole peal, mis on mega korralikult, nagu vaata igal poolt on nagu võrdne. Lähed see 9-ndasse, see peaks olla mingid katsed asjade pakkimisest sisse saada. Ära sega mind nüüd. Oota, panen sinu nime või ma enda nime. Ma panen Victoria Vildik ja siis ma panen By Maria kõige alla ja siis panen Surrivik ja siis sul on nagu eriti kirev see. Pane mida iganes seda. See siis on minu oma. Ma näitan seest. Pandud kinni. See läheb ilusti kinni, ei ole mingit probleemi, et kuidagi mõlemal pool on nagu võrdselt. Ja siis peale ma tegin selle markeriga, kuna Maria läks nii kaua aega, kas ma värvisin selle veel seest roosa markeriga ära, kuna see on all kollane, siis läks oranžiks, vaata siit, see on mega cool välja. Minu pakkimisega ei läinud nii hästi, Viki aitas mind siit poolt nagu vaatad, et kõik on okei. Tegi Maria ise? Nii. Ma pidin aitama, sest ta oli jäänud peaaegu üldse mingit paberit sinna. Aga, ja need nurgad on nagu minu kõige nõrgem küll, neid ma ei oska. Aga ma tegin see cute disaini ja ma kirjutasin student. Tal on nii ilus käeg. Ja siis panin Viki on ju. Ja siis ma panin, et see on minu tehtud ja siis kirjutasin alla, et nagu sorry Viki. Ja siis tegin enda need signature südamed, sest see läheb selle roosa. See on tema autoga. Ja siis andke kommentaarides teada, mis te nendest arvasite, kes sai teie arvates selle challenge'iga paremini hakkama, kelle ma teile rohkem meeldis. Andke ka teada, milliseid kooliteemalisi videoid te tahaksite näha. Kas nagu
teil on millegi abi vaja, kas te tahate mingit nagu küsimusi meile esitada kooli osas, mingi Q&A, tahate sketši, lifehacki, DIY-d, et me teeme mida iganes. Näiteks, mis me eikime koolis kanname riitusang, mida iganes. Võite väga loovad olla, ootame all. Kui teile meeldis see video, siis kindlasti ärge unustage seda likeida ja meie kanalit subscribe'ida. Ja suur tänu Prisma pere Marketile, kes seda videot toetas. Ja ärge muretsege, Sydney ning Anita on juba järgmises videos olemas, seega näeme seal. Juutšikid!